Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq dá dèni dvdvm vjáng nø nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 11 ciq kèní 17 ciq vdùng taqkèní íe. Pǿì we pèmè nvmchvng maq mòngkà taq Kristu gvrayò sheng nvng shvwi vkàngpè kàgvp sakramentu lùng nø shvngø̀mré mèò ring vtvng vpǿ vtvng pvlàcè gønshaq jejú gømpaq íe. Shvrúngshú pèí mìsa kàgvp núngpà núng we taq Kristu gvray angni we shvrúngshú nvng muqhǿm wáshì nø shvrúng núngpà í we zung nvng brimti svng vkàngpè Yesuò ring vtvng sheng nvng shvwi shvbǿna taq sórí tvlínga nø shvngø̀mré vdùng taqø vl kv́m vsvng rvcv́ngcèrì vyv̀ngrérì kaq svng shvv́m shvaq roqga lòng íe. Vkvt dø mìsa noqngø̀m rvtøq vdùng vlíng vpo we zung nvng brimti nø vkàngpè Yesuò góng sheng nvng shvwi jǿngkvp ívm we dang Katolik shvngø̀mré mè taqkèní shvkse dvtanshì lòng íe. Wenv̀mlat cà rvmàng rvcv́ngcèrì lvpat kèní akvt høqshaq íe wa lòng íe. Yalòng ring vtvng gø̀mlarì svng vsvng gǿ vrv̀m taqkèní vtoshì lúnlv́m nø cìngkomuq tiqlùng í vdue. Kristu gvray angni ngàò shing svng vm nø ngàò shvwi svng gø mèaqnøng nìnø namaq taq gø̀nshaq màvl wa shø̀n dvgvp vsvng mvme Kristu kèní rv́lshì nø coqcv́m pèla gø kv́mnøt tvrà taqø nøt vtøp yà ngì. Inìgø Kristu vkàngpè kà nø døngman dang vkàngpè Yesu zuná mì nø shànshér pvlacèò gá lòng jejú gømpaq vto lún kvt wa kv́m nø vtoshì lú nì we íe. Dèni vkàngpè Yesu Kristu kàgvp sakramentu taqkèní Kristu gvray nø nøngmaq nvng tiqdø a lìe. Vkàngpè kàgvp svng kvmshaqì weí nøngmaq shvngbe nø ni vrv̀m lvpat taqø døngman we rvcv́ngcè dvciq lvpat gø̀nshaq angkàng ku cúnshì taqsórí cv́n dvgøm nø v́lraqìe. Pǿì we pèmè nvmchvng ma nøngmaqò lvpat taqø vkàngpè kàgvp sakramentu mø̀íni gvray svngò gø̀nshaq tìkaq bá lìe ma. Gvray svng dvkv́mkàrì svng angdèò lvpat yv́ng kø̀mzøp lúnlv́m rvt vzaqshì taqsórí shvrúngìe ma. Vkvt dø gø̀nshaq tì bá lì rì nøngmaq lvpat taq vzaqshì taqsórí shvrúngì rì kø̀mzøp lúnlv́m dvpvt kadø wa cv́n dvgøm nø tvnúngshìe ma. Noqngø̀mìe ma. Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp gadv́ngte vpǿ shvringìe ma. Dvdvm vjáng taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà lushaqì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe mvdv̀m vkàngpè gø̀nshaq muk sakramentuò pvlàcè ìshøt vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gø̀nshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tìni nà gùng daqìe. Wamá angshvt taq zaywa angshvri rung rung wa shvri lúngìe. Vyv̀ng svng we zaywa nøngmaqò jøshvni gvray mvrdv̀ng shashvwa shvtaq lúngì. Haleluya. taqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtut nà pè íe. Shòngnøt mvré nø dvnzøng pè Gvray, dvgùng vl nø shvrè vpǿ pè. Kv́m vsvng rì dvpvt ang dv́ng kaq vl, muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqìe. Wamá angshaq taq, zaywa angshaq rì, rong rong wa shvring lúìe. Vyv̀ngcè shvwi zaywa, nøngmaqò jòrshø̀ngni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtá lúngì. Haleluya. Muqlàng móng jø̀m tuq høq dòng nø pvlacè shvringì. Vyv̀ngcè shvwi zaywa, nøngmaqò jòrshø̀ngni, Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtá lúngì. Haleluya. Muqlàng móng jø̀m tuq høq dòng nø pvlacè shvringì. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tá lúnshìlv́m zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lv̀ngré lvpat taq shá rà we mvtú kà pungwà kà kèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Sholaq lvpat wa we mvril svng tuqvm we kvt màbóng we lvpat tvrà dvjà angpv̀npv̀n lvpat zaqlè tvrà svng ngvng rà we sholaq rérì dvpvt paqzí kà pungwà kà svng gø cíngsha nø dvtøpshì cv́n dvgømshìlv́m vshøpshì shvla we íe. Wekàrì nø tiq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwashì vsvng tiq gǿ svng èyv̀ng ngà nò dvgvp lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng nvng we lvpat tvnù mvnggá mvgvlshì vsvng wa lòng yùlyùlcè kèní yv́ngshálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá wa we mvl vsvng tiq gǿ nø bv̀nlì tiq pv̀npv̀n dèzv́r lú ngò we kvt shòshò wa wáshìlv́m tvlē ang dangdang kèní dvpè we mvrà la we cip la we angpv̀npv̀n kèní yv́ngshì longe. Udø í rvt yadø í rvt wa we cip la nø dvpè we kàrì yv̀ng màdvt shǿnshòò vsvng íe. Lvpat tvnù mv̀nggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ wa we nø kadvgvp gø kadø í we dvjà taq ínìgø vtiqshì we dvpè we cip la we mvl bv̀nlì døngjá mvdv̀m kùngà zv́ngshì nø wá dvzaqshì longe. Jón lúnlv́m tvrà svng lún høq dvzaqshì longe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà bv̀nlì wàng tvrà taq kadvgvp gø vtiqshú dvpéshú mèwáshì ni. Wedø dang vrv̀m taq vtiq we dvpè we vsvng nø dv́l vsvng lvgùn vsvng rìò laqyà tiq lòng ni íe. Vni lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwashì. Kagǿ nø lvpat tvnù mvnggá gvlshì vsvng í we mø̀í we svng rvcv́ng shálv́m wa we taq lvpat tvnù mvnggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kagǿ nvng gø dvløt we laqyà nøt mvcø̀n mvvl vdè góng vdè wa dvløt nø dvtøpshì we íe. Ngà vdè nø cáni nvng dèni kadø vsháy lóngà wa we nøt mvcø̀n kèní vdè góng vdè dvtøpshì longe. Inìgø lvpat mvnggá wa we tøptøp wa mvvl vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvng kaq dvløt we ngàí ang svng dv́ngké ràe wa we nøt mvcø̀n laqyà kèní dvløt long we laqyà wáshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà taq tiqdv́ng vsvng kaq jólúne wa we mvdv̀m vdèò dòng nøt mvcø̀n svng vdèí øp dv́ngshì lv́m nø téwa vchak we íe. Tiqdv́ng vsvng kaq dvløt shø̀ngjunglv́m wa lòng tvlē vdè góng vdè dèniò ngà vdè lvpat nvng nvpni rvtø̀ taq ngà vdè kadø vsháy lóngà wa nø dvløt dvtøpshì lòng nø mvdø̀ng ni íe. Vshø̀m wa we taq vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vdèò dvpǿ, vdèò ngór dvgùng vhánglv́m dvpvt tiqdv́ng vsvng kaq shvyǿm we vsvng rì gvzà vl we svng yv́ng lúnshìe. Jø̀ngjǿng taq lvpat tvnù mv̀nggá te we vsvng tiq gǿ wa we nø vsvng shvngbe svng vpǿ we laqyà gv́lshìe. Wedø vsvng shvngbe kaq vpǿ we nøt gv́lshì we nø vdè góng vdè svng gø dvpǿ dvhangshì we tvrà íe wa nø vtoshì we íe. Lvpat tvnù mv̀nggá mvte we vsvng tiq gǿ nø tiqdv́ng vsvngò dvgùng svng yv́ng mvtv̀m nø shvyǿm we laqyà wáshàòe. Vbì taq lvpat tvnù mv̀nggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà wa we nø nv̀mlat angmè puqwá kèní shøq bǿò rvtø̀ kèní pv̀n yv̀n cv̄nshì we bv̀nlì wa nø cúnshì rà we íe. Lvpat tvnù mv̀nggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì nø lvpat cúnshìe. Cv̄nshì nø tvmø bv̀nlì taq rip we cv̄nshì we tvrà tvyø̄ vdòng taq vsvk te nø shì ni høqshaq cv̄nshì rà we tvrà kèní lvpat dvtø̄mshì we íe. Lv̀ngdø̀m pungwà kà wa kà taq vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshìe. Vsvng shvngbe dvpvt gø vdè nø rv̀mnvng shvlá tiq gø bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Rv̀mnvng rv̀mchvng luq we nø lvpat tvrà shvlálv́m dang svng téwa gwaq dvzv́r we gø íe. Vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt vdè tiq gǿ taqkèní gø vsvng rì mvdv̀m shvla we mùng nø shv̀r we nøt mvcø̀n laqyà gvlshì lún rà we íe. Vdè nø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá tiq gǿ ku vl lún we tvrà kèní lvpat mv̀nggá te we svng vtànlv́m vchak we íe. Lvpat tvnù mv̀nggá mvte we vsvng tiq gǿ wa we nø vdè góng vdè gø vsvng rì mvdv̀m rv̀mnvng shvlá tiq gǿ bǿn lúnlv́m mvwáshì. Rv̀mnvng rv̀mchvng shvlá rì svng gø lashì nø vzø̀m we mvwáshì lòng. Wervtnø vdèò lvpat tvrà gø tvnù mv̀nggá wa we te we cv̀m we dvtøpshì lúnlv́m dvpvt tiq lvpat tvnù mv̀nggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng tiq gǿ taq kadvgvp gø dvpè we mvwáshì. Vní lvpat tvnù mv̀nggá ngv̀ng ngv̀ng gvlshì vsvng nø kagǿ nvng gø dvløt we mvwáshì wáshì mvdaq. Vshø̀m vdèò dvpǿ svng vdè dvhangshì ràe. Vbì lvpat tvnù mv̀nggá te we vsvng rì nø rvtø̀ vrv̀m cv̄nshì we dang kèní dvzaqshìe. Pungwà vsvng shvngbe nvng vzø̀m vzvp we wáshì ràe. Vsvng rì dvpvt rv̀mnvng shvlá bǿn lúnlv́m dvzaqshì ràe. Wa we pungwà kà yalòng nø làngré lvpat taq lvpat tvnù mv̀nggá te dø gvlshì we vsvng rìò nøt mvcø̀n laqyà mvtu pungwà dang í we svng dvtit tvlē we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng oqà. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀ng lap tvrà mv̀nggá ngà tiq gø wa bv̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq góng kvp mì nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. shvngbe taq pvlacèí èshvla. Vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtà. Nà jòr nònggùn kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtvl màyvp màlìng dø. Mànøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq góng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq góng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m yà vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv́ng ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vlvbv́n taq nø Yesu nvng cing dø shá rà rì svng dvtit tvlēlv́m íe. Vkàngpè nvng cing dø shá rà rì. Nv́mtiq taq nø Vkàngpè Yesu nø shànshér pvlacè taqkèní chø̀myo vjø̀ng Marií shøq yv̀ngà. Vní taq nø Mari nvng Yosep nø Dawi dvcì í nø chø̀mgòng shìpvn cv́nglv́m Betlehem wamà kaq dì bøì. Dvsha we í rvt dvgøqshì rà mvlun nò. Vshø̀m taq myuqnvng màcvr yv́ng vl we nìnà kok taq dvgøqshì nø we shvra taq ni cv̀mré pè svng shøq yv̀ngà. Vbì taq Vkàngpè Yesu nø nì vrv̀m lvpat taq angpè ní kà taq nø bv̀nlì wa taq sórí vl yv̀ngì. Pungwà tut taq nø Vkàngpè lvpat yv́ng lúnshì we gùmlàrì shvngøt long v̄le. Tiqciq taq tiqløp kv́mshì we Mati 3 tut 13 ciq kèní 17 ciq. Vní dvløt lòng vhô mò we. Vshø̀m gvray móngdàn tvrà dvshà ngò we. Vbì dvrá mòngkà dvshà ngò we. Pungwà dvzv́rrì kaq rvcà ngò we. Vchuq lvmik gùmlàrì ma nò we. Shvngøt shvngø̀mré svng vrà ngò we. Ya shvngøt lòng íe. Yesu nø lvpat 33 nǿng taq Pilatu koqkv́m wur taq dvshà rvnaq vhú mò nø wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì nø shvt we vhø̄m yv̀ngà. Shvngøt shì bǿì mèpvng shø̀m nì wà nì taq shì yv́ng kèní zùn yv̀ngì. Angni 40 ni vhø̄m bǿì mèpvng muqlàng kaq ngvng bǿì nø vpè gvray wur vbvngpa taq vl bǿì. Vshvt taq nø Yesuò bv̀nlì mvtú shø̀m long v̄le. Tiq shvrúngshú bv̀nlì, vní kàdvtut bv̀nlì, vshø̀m gvray bv̀nlì yarì íe. Dvgø̀ tut taq nø vkàngpèí mv́n yv̀ngà kèní gùmlà tiqmaq nø vtì svng bìmtì tvlé ngò we Yohan 2 tut 2 cì kèní 11 ciq. Cám vtvng muklòng svng shvluqò we Mati 14 tut 13 ciq kèní 21. Ngà mvme svng tapmò we Yohan 21 tut 4 cì kèní 8 ciq. Piter svng tì mvdv̀m dí dvzá rò we Mati 14 tut 28 ciq kèní 33 ciq. Mv̀nggv̀ng í rì, vnàí mvtáò rì, Neman rì, hí wur vzø̀mshì rì, Lazaru Jairu angcè mè dvbv̀nò we nvng mèmà mèò angcè pè dvbv̀nò we yarì íe. Gvray mòngkà dvtit tvle we tìyø̀ taq tàshì bøshà we vnv̀m chv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvt lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàcè tàshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngà nònggùn í mvdv̀ngò wv̀ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvzv̀m ke muqlàng svng kàngàng shø̀n. Jòr nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà. Dvsha mvhøt dvgá nø yòr nø bùm ke. Ngà lvpat yv̀nvng rì vrūm nø svra tø muqlàng svng kàngàng shø̀n. Ngà shø̀n nvng èyà ngà kàngpè yà vzv̀ng kàdìlv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀nlá. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kaq svng tv̀nà shú gvray pè a. Nà mèbani ngà pv̀n nø vhung í we lvpat nge. Ngà vdòng we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Dvcì vrv̀m gvray nvng vl mvyǿ. Dvsha mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke. Ngà lvpat yv̀nvng rì vrūm nø svra tø muqlàng svng kàngàng shø̀n. Ngà shø̀n nvng èyà ngà kàngàng pè yà vzv̀ng kàdìlv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀nlá. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kaq svng tv̀nà shú gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhung í we lvpat nge. Ngà vdòng we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀ vrv̀m gvray nvng vl mvyǿ. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kaq svng tv̀nà shú gvray pè a. Nà mèbani ngà lvpat nø vhung í we lvpat nge. Ngà vdòng we vdv̀n nø angkvng èwàshì daq. Rvtø̀